can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen Karbi lam karjan along kacheparjan un theknei abangpi akehaipi Malin Tissopi. Alangli setame puthot non akimi Karbi lam karjan along kacheparjan pon ilitum kadokave setame thek pon ik thulongji. Labangso lam karjan along kacheparjan dun abangphu lake akehai Sarmon Terang. Alangli setame penang an Karbi lam karjan along kacheparjan pon ilitum kadokave setame thek pon ik longlo. Nanglitum apor chelong pon ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon ik bom ma comment section along tok pon ik ra pachini pon ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun ik ma nelitum chini pon ikpo. Labangso lam karjan amen lake Karbi Langpi. Karbi Langpi ariri, kelang ni santi mini. Tokang ni kangho nangmin suri suri. Labangso alunjir kelun alunsepi amen lake nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun theknei ase karjumenei alunsepi, lunsepi Jyoti Terangpi. Lunjir alamthe ketok lapen ke ati-ot kipi abangphu lake akehai Khoyasing Hanse. Labangso alunjir along music kipidun abangphu lake nongnam kachethangklong music director abangphu akehai Amit Rongpi. Alangli ke Nongklar Studio pen. Labangso lam karjan along makeup artist abangpi lake nongnam kachethangklong a makeup artist abangpi akehaipi Rupjili Terangpi. Mohor kenepdun mate director of photography abangphu atum lake akehai Sarmon Terang lapen ke akehai Bibison Bey. Labangso lam karjan along direction kethandun abangpi lake akehaipi Protima Teronpi. Labangso lam karjan setame kacheparjan pon tang pon iklo. Alunjir arju ik mepik lapen ke lam karjan akangthim setame lang ik mepikji. Ilitum kadokave setame labangso lam karjan akangthim setame prapjin pen Ding-e Pictures YouTube channel along setame thek pon ik long daprangpo. Pini avideo lang ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan share pon ik ra, lapuson tak tak video kaiketa kelang pon ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethe pon iklo. Kadokave setame dome thakme tangte pini avideo ke pu-an ik avelo. Kardom.